Ada kali ya anak lurah di rumah? Ah, samper beda. Orang ada kagak nih? Assalamualaikum. Kapan ada itu orangnya? Ya, lo ada ngobek? Ora, emang juga hilal belum kelihatan. Gue masuk ya. Udah masuk, buka gerbangnya dewek. Ayo, teh, jalan. Lumayan dah, Jo. Lu ada bapak lu banyak. Gua lah pikirin ini. Pala lu meletak. Emang selamanya pohon selalu berbuah, kan semua ada masanya. Nah, yang begini nih, Betawi yang mesti dicontoh. Kadang-kadang lu pinter juga, Tom. Ngemeng-ngemeng lu puasa, Jo. Ya alhamdulillah puasa. Kali udah tuh orang puasa lu. By the way, ada apakah gerangan dirimu ke rumah diriku? Diriku kemari ingin mencurahkan isi hati. Ya ilah ilah. Emang lu apaan yang mau lu curhatin? Emang situasi lagi begini, mana dikit lagi mau lebaran. Preman harus sudah-sudahnya, malakin Jo. Kemarin gua habis kena kepalak, Jo. Yang bener lu. Lah bener, masa iya gua ngada-ngada. Kalau begini caranya kampung kita jadi orang aman. Oh. Udah 2 orang ini cerita sama gua, termasuk lu. Jadi 3 orang dong sama gua. Masya Allah, King. Lu sekolah di pohon bambu ya? Banyak-banyak nyebut gua kalau ngomong sama lu. Ya bagus begitu, Jo. Apalagi ini lagi di bulan berkah. Jadi siapa lagi tuh, Jo, korbannya selain gua? Kemarin temen gua bocah Gang Haji Pean. 2 hari yang lalu dia kemari. Kena juga dia kepala. Waduh, kalau begini mah nggak bisa didiemin, Jo. Udah ngaduk ke bapak lu. Bapak lu kan lurah. Lagi kagak bisa sembarangan begitu, King. Lagian juga di kampungan kita ada RT, ada RW, ada tokoh masyarakat. Lagian ge, baba gua lagi busi ngurusin sembako dari sono. Hah? Busi? Emang apa urusannya di gerakan baba lu sama sembako? Lah emang siapa yang ngomong busi sih? Kebangetan banget dah abu rokok. Bukan busi, busi. Busi tuh sibuk. Udah, gua mau nelpon temen gua dulu. Lah, udah deh. Halo. Ya, halo. Lu di mana? Gua di rumah. Mari ke rumah gua. Ada apa sih? Gua ke rumah lu. Ini ada sesuatu yang harus diselesaikan. Oh, begitu rupanya. Udah buruan sini. Ya udah, gua TW dah ya. Ya. Gua tungguin. Ntar gua TW ya. Oke, oke. Dulu dah. Gua ke rumah konjuk kira-kira ada preman ora ya? Ah, orang mungkin kali. Orang siang-siang begini masih ada preman. Udah dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, Jre. Buset, itu orang apa kulkas 2 pintu? Nama gue Dika, alias Peking. Ya bang, kenalin, Fajri. Fajri namanya? Iya. Emang ada apaan gue disuruh sini? Ono, bapaknya Konjo, di gerahnya bengkak, businya sakit. Lu disuruh beli obat amoxicillin. Oh gitu. Tuh kan, lantas wae. Jangan dengerin. Jadi begini, gue mau nyelesain masalah gara-gara preman kampung malak mulu di mari. Warga mari jadi resah. Emang kata siapa? Kampung sini jadi resah. Buktinya lu berdua jadi korban. Gue yakin masih ada korban lain selain lu berdua. Emang lu dipalak juga? Sama preman kampung sini? Oh, yang badannya gede-gede banget ya? Iya bang, sama bener. Orang waktu itu pas gue lagi kemari, dipalakin gue pas ke rumah Konjo. Lu mau main? Jatah gua sini. Main kan perlu keamanan. Gue yang ngamanin wilayah sini. Gue sikat halus lu. Jadi kita satuin aja. Lu tahu, Jo? Kagak tahu gua, Pak. Yang tahu si Coleng noh. Gara-gara lagi adu dia mau direkrut. Mukanya serem. Jadi kita cari-cari yuk. Yuk. Yuk, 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 ya. Wul, lu denger kabar-kabar angin ora? Kabar angin apa sih, Ngol? Yang ada kok gerawe, Ngol, ini. Bukan itu maksudnya. Kampung kita lagi resah gara-gara preman katanya mah. Bagian baik, Ngol. Preman mah udah ada dari gua masih kecil. Lu pasti kecil jelek ya? Lu gedenya be begini. Bikin gua emosi mulu lu. Lama-lama gua sundut rambut lu. Tuh, tuh. Baper dah. Canda wo. Gua denger katanya preman lagi bikin ulah. Bikin ulah apa sih? Dorong mandang gua nih. Aduh, Ngap sih? kaki gua kesemutan. Hebat tuh, ah. Di sebutan dong. Itu dia malakin mulu. Siapa apa dibalakin sama dia. Nah, gua mau goyang orang goyang pisang, Ngol. Buset, orang mandang gua. Gua lahir di sini. Bikin kampung gua resah. Ono dia no bocah ajaib berdua. Ayo para nih. Iya. Lu ngapain berduaan be di sini, Ano? Biasa gua mah dek tuo. Dia ajak kemana? Au dia siang-siang aus baik. Sembarangan bae lu. Lu pada denger emang? Katanya ke kampung kita lagi resah sama preman. Emang juga gua lagi nyari lu pada buat ngelawan dia. Udah gergetan bener gua. Coleng mana? Coleng anu? Tungguin be, ntar batang hidungnya juga nongol. Udah sini duduk dulu yuk, sembari nungguin coleng. Sini duduk teh lancung. Lu coleng. Woi, Leng. Paham sih? Apaan sih? Kan gue lagi ada urusan ini, deh. Emang lu ada urusan apa, Leng? Ada dah pokoknya. Emang ada apa gerangan memanggil diriku? Buset lagu lu, Leng. Ngomongnya baku begitu. Udah kayak es batu. Es batu. Lebekku itu mah. Ngomong jangan plesetin mulu apa lu? Hahaha. Lu tahu, Leng? Markas besar kayak preman kampungan kita. Lah, tahu. Emang ada apaan sih? Tuh kan, gua kata juga apa, dia mah tahu. Soalnya dia sempet lagi anu sempat mau direkrut. Idih. Amit-amit cabang olahraga. Gua mah kan tahu karena pernah lewat aja. Emangnya ada apaan? Anu begini. Jadi kampung kita lagi resah bener ini. Gara-gara preman malakin mulu. Ini teman gue si Pajri sama Peking udah kena. Ya, Bang, bener. Terus mau ngapain? Masa lu diem aja sih, Leng? Kamu kita lagi resah begini. Kan gua pada mau ngelawan ini. Gua kalau buat ngelawan ora dah. Bosa gede bener kayak biang orang. Ah, seserem apa sih? Namanya preman kampung mah sama baik. Ayo buruan kita lawan. Kasih tau, Leng, tempatnya di mana? Ya udah, gua mau ngasih unjuk tempatnya doangan ya. Ayo. Ayo. Lu udah ngabarin bos besar belum sih? Lu mah tenang-tenang aja lah ya. Orang gua udah kabarin sih dari tadi. Terus mana ini dia? Belum datang juga. Kan lu tahu dewek lah, bos kita gimana. Yah, gua udah kegeringsangan aja ini. No, di sana no. Yo. Kuy. No, di sana no. Kandang Mana? besar no. Masuk ke dalam. Iya. Yang penting gua udah ngunjukin ya. Lu mana? Gua lagi ada urusan. Oke. Ayo, ayo cepet. Hahaha. Lai. Gua udah dapet 2 mangsa, Lai. Serem juga kan gua. Hahaha, gua. Gua juga dapet, Lai. Semalam mangsa. Tapi sayang, cuma atu. Preman tengkek, di sini lu rupanya. Come on, kawan. Buset, berani-beranian lu. Lay, udah say, santai aja. Dia mah anak lurah, Lay. Gua kenal. Suka bener Jo, gua kata juga apa? Dia takut sama baba lu. Lu tau ora? Udah bikin resah kampung gua. Ora pada ada otak lu. Kampung dewek lu palakin. Terus kenapa? Lu kagak seneng? Ya jelas kagak. Temen gua yang lu palakin. Iya bang, gua seneng. Terus mau lu apa? Gua tunggu lu di lapangan, kita selesain semuanya. Kebut! Gua tunggu lu di lapangan, jangan sampai kagak datang. Lu ngapain sih dia di sini? Bu, beli. Astagfirullahaladzim. Paket murah. Penampakan apaan itu ya? Setan bukan pada diketin ya, belum puasa. Lai, kita berdua doang ini. Apa kita nunggu bos besar dulu? Ya, dia lama enggak itu bos besar. Panalin aja yuk ke sana. Udah gregetan banget ini. Udah yuk. Udah leh, udah gregetan banget ini. Ya udah yuk. Bocah pada kemana ya? Nih, gua datang nih. Buset, kayak udah disiapin nih. Ya kudu, gua udah demen bener sama lu pada. Gua harap lu semua pada kapok. Hahaha, lu tunggu, ada saatnya pasti lu takut. Ye, gua mau takutnya. Iya, lu kan berdua doang. Apa itu ya? Datang. Mampus lu, bos gua datang. Set, ini dia kali bos saya. Wah, kalau datang yang ini mah gua jadi ngeri nih. Heh, ada apa ini? Ya buset, kata gua serem kali. Datanya begini lah. Ya tahu begini lu Gor, takut wo. Silup. Pantes baik, bosnya kagak turun. Kalau ada yang malam kagak ada yang takut. Bener juga lu ya King. Bisa-bisanya dia jadi bos. Buset, gua kaget wo. Iya sama. Lu ngapa pakai loncat ke gua sih? Gua kaget bego, gua kata suara kecil, giliran dehem, suara gede banget. Masya Allah, bulu itu gua amat sih. Ya maklum orang puasa. Nah, itu emang sisi seremnya di situ. Baru tahu lo. Waduh, udah apaan, udah apaan? Kagak beres nih mah. Woi, gua kagak senang lu mal di kampung kita. Gua kudu lapor udah. Pak RT, Oh, lu jadi pada kagak senang. Pak RT. Ada apa? Ya gua kagak senang. Gua harap lu kagak malak lagi di kampung kita. Halo Pak RT, ada yang pada mau berkelahi di lapangan no. Masya Allah, tahun ini bulan puasa apa? Ayo, sana. Ya udah, kita selesaikan di sini. Masya Allah, lu nggak tahu ini bulan apa? Pada berkelahi aja. Udah. Emang bagaimana mulanya ini begini? Jadi ini Pak RT, dia pada malakin di kampung kita. Sama Pak RT, saya juga dipalakin. Masya Allah, kagak ada insaf-insafnya ya. Itu yang tadi duit yang tadi gimana? Kumpulin. Pak RT duitnya. Sini. Ini teh, duitnya. Ya udah. Ini buat bukaan puasa aja ya. Emang lagi udah mau maghrib ini. Buat kita buka puasa aja nih. Oh iya. Yang kagak puasa kagak bisa ikut buka puasa nih ya. Beres, beres. Siap, Teh. Lagi si Pak RT mah ngajak yang puasa doang, mana gua ora puasa lagi. Tapi kalau ada yang tahu ini ngikut. Makanya berlakulah yang baik, jangan yang macam-macam. Di mana sisi jahat pasti ada sisi baiknya. Kami dari Bejo Channel mengucapkan, Haji Bejo Channel mengucapkan minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Minkum kullu amin wa antum bikhair. Jangan lupa subscribe tuh sama tombol loncengnya dipencet ya. Jangan lupa juga like, comment, subscribe, and share seluas-luasnya. Oke?